26 Ashrambari पश्चिम चंपाहोर विलेज कमेटी के अंतर्गत 3 नंबर वार्ड के मायुंग कथी गांव में स्वर्गीय रमन देब्बर्मा के परिवार की मदद करने पहुंचे तिप्रा मोथा खोवाई जिला कार्यकारी अध्यक्ष त्रिथित देब्बर्मा, खोवाई जोनल चेयरमैन बिशु देब्बर्मा, ब्लॉक कमेटी सदस्य मनोरंजन देब्बर्मा, monitoring vice chairman मानव देब्बर्मा, सुकुमार देब्बर्मा, पवन देब्बर्मा समेत अन्य। Ang borokno hambai ya rwo ta, eko chini Maharajani wngkha borok mwtwi khe chubai tongo. Hwnkhe ang tini kaisa mwtwi khe ani nokni borok thwiwi borok mwtwi khe chubai kha, ang borokno khub hambai no ma rwo ta, hamjago ta ang bo. To, o jagani mung tamo? Chini parani mung hwnkhe 3 nong ward, Hatimara, Poschim Champasora ta. Hambai. Puilano hambai chini media person songno, chwngno cover khaimani bagwi. Chwng tini oro phaimani karon khai, puila chwng tini phaikha chini 26 Asramari constitution wngwi West Champasora bisini 3 number ward, Mayung Kwthwi eba Hatimara kamio. Oro phaima karon khai chini tamnai monitoring no member khoroksa chini takhuk Nintu, bini babu thanai kokdin thwikha, kokdin age. Tini sarini simi bongro hwnkhe bini paithak ni tamnai panda eba 13 dini kiton wngnai tini sarini simi, sak sori hamya wngwi bo thwikha. Amo bagwi chwng tini tamnai borok nok nukhung aswk chukjaya chwng nijebo saimano, eba chwng chukmano eba chwngbo chukya. Abo jotono kwrwino chwng o swngcharo je tongnairok. Haiphano kwrwini bisingtwi chwng tini rang khoksa khwnwi milwi chwng borokno tini kwbang manwi rimaya phano mairum twirok simi chwng kisa chubachu khlainani chwng bongro phaikha. Chwng tini oro chubachu khaitini phai manjaknai. Chini Khowai zonal ni chairman borok gwnang Bisu Debbarma bo chwng bai phai manjak phaikha, tei phai manjak phaikha chini sub zonal Tulasikon ni vice chairman chini borok gwnang Osit Debbarma, tei phai manjak phaikha chini 26 Asrambari block committee ni committee member chini borok gwnang Monoranjan Debbarma, tei phai manjak phaikha chini monitoring committee ni vice chairman chini borok gwnang Manav Debbarma, member chini borok gwnang Sukumar Debbarma, tei member Pawan Debbarma, tei chini Jiten song kwbangma tongo, chwng tini oro phai manjak phaikha, tei obo hai kheno chwng chini bubagrani dagima bisingtwi chwng chukbo chukyabo, chwng je mansak obo hai khe bubagrani dagima bisingtwi chwng tabuk jora chubalai tongo. Ebong phainai dino bo chwng obo hai khe chuba thanai, abo bagwi chwng tini je phai manjak jotono hambai. Hambai.